nagapakita hiya hit mga siring pa signs nga kundiin he is speaking to me bisan la mga kuan, mga road signs, di ba? Or maybe mga tao, di ba? Damo lang ang mga ways na kundi ang Ginoo nag-i-speak ka aton directly to our hearts. Nga sometimes amoy ton la dili ta nakakag-sense tungod kay di man kita na mahumatihan iya voice. Siring pangani, when we slow down and listen, we can hear God's voice. Pero kung dili ta mag-slow down, pimila kita siring pa paspas la kita haton kinabuhi tanan siring pa nga tanan instant, 'di ba? Diri mo talaga mababatian ang voice ng Ginoo. So what are the different ways that God speaks to us? Maybe makasiring ka throughhan imo pagkitahan TV, may dalagin speak ito niya nga tao tapos tigda ka bagan may na-realized, 'di ba? Or maybe hadala mi dakala nakit-an nga tao an bagan naka-realize ka na daan nga la oo hano. So gadinan kinabuhi, life is short. So damo lang ang mga ways na kundiin ang Ginoo nag-speak ka aton in many ways. Iba-iba lang nga sitwasyon, iba-iba lang nga mga siring pa instrument nga gamit ang Ginoo nga kundiin hiya nag-i-speak ka aton. So, how can you be a better listener in your prayer life? Kay sometimes pag prayer na nga ni kita na pimtaginakan, 'di ba? Dili kita nagahatag hin chance nga mag-speak ang Ginoo ha aton kay pamimila ta pag-request nga Lord sugad hini Lord unta tagan mo ako ini, di ba? Sometimes oray na lugod ang voice ang Ginoo kay after iton amen. Di ba? Ito nga dili mo tatagan hin chance nga mag-speak ang Ginoo ha imo, di ba? So may nakitahin passage nga kundiin ha Bible gihapon, Bible story nga kundiin hi Samuel bata pa hiya. Ang Ginoo nag-speak ka iya. Hadto nga time diri pa niya kilala ang Ginoo because he was a boy. Ngan tungod kay di niya kilala ang Ginoo, nagwonder hiya hino ba ini nasiring nga Samuel. First nga pag-speak ang Ginoo ha iya kasi rin niya hi priest Eli ang nagtatawag ha iya. So kumatuya kan priest Eli, so mering nga priest Eli ano nimo tuyo? Gintawag mo man ako. Pero sumiling hi priest Eli nga, waray man, balik ikaw pagkaturog. And then second time, amo gihapon, Samuel. Bumuhat na liwati Samuel. Pagkatukan priest Eli, waray man. So, na-sense ni priest Eli nga, Ginoo gud ini nakikig-speak kan Samuel. So, hadto nga time, gisignan ni priest Eli, nga pag may pa nga tumawag ha imo, siring ikaw, Lord, speak, for thy servant heareth. Diba? So, pagka third time, pagtawagan Ginoo kan Samuel, amo na niya ginyakan, Lord, speak, for thy servant heareth. So, hadto nga time, it is a whisper in the night nga natabo nga kundiin, still small voice good talaga. Nandiri maaraman to Samuel, tungod kay bata pagod to hiya. So, sometimes, we are accused of hearing only what we want to hear. Diba? Ang gusto mo lang mabatian. Gusto mo kung ano ni mo gusto mo batian, amo lutlag ito ni mo gusto nga bation. Diba? Sample, gusto mo mabatian nga, mahusay ka. Papamatian talaga ito niya. Pero, may dangan ni someone nga magyakan na imo, nga maraot ka, sugad din, sugad hiton. Diba? Siyempre, malalain ka kay dito bagan pleasant ha yung paghaimo katalinga nga makakabati kahit mga sugad hiton. Ngan sometimes amo kita itong mga tao. Sometimes we hear our mom telling us she'll take us shopping this weekend but not that we need to empty the dishwasher. Sometimes masaring nga kuan i-open to ikaw kuan pag shopping pero kailangan sugad din sugad hiton. Di ba? Dili kita type kit people nga na kung ano nga niton gusto nga bation, amugod talaga iton hiya. Kay hino ba naman tao nga gusto baka pa makabatihit malain about yourself, di ba? So the same might be said in our spiritual lives. How closely do we listen for God's voice to lead and direct us? So, ponder la ini nga butang or ini nga question. How closely do we listen for God's voice to lead and direct us? Are we listening to God or aton lagi ni ignore kung anon iya ginyayakan ha aton? Diba? And syempre kung aton to gini ignore, dili kita
niya malilid nga ma-direct kundiin niya gusto haaton because we are ignoring han iya voice, di ba? So God speaks to everyone through His word. Syempre waray na iba nga ipapakita, i-reveal han Ginoo haaton nga iya plan, nga iya gusto mahinabo haaton life, kundi aada gudlatanan talaga hapulong han Ginoo. Everything we need to know about loving Him and others is clearly spelled out there. Kung how to love God, how to love other people, how to worship God, how to serve Him, aada itong tanan ha Bible. But sometimes, God speaks in special ways. Pareho ni Samuel, di ba nga gintawag talaga hiyahan Ginoo. Under special circumstances, with a special message to us individually. So, special ways para haaton nga mga tao. Iba-iba pag-speakan Ginoo haaton. Kung ang Ginoo nag-speak haakon sugad hini, ibaliwatan imo. Ibaliwatan Kuya Joey, ibaliwat ta iba. Dili puro pareho pag-speakan Ginoo haaton. God speaks to us according to our needs. Diba? So, God speaks to us through our own thoughts. Number 1, our own thoughts. Haaton mismo kuan kalugaringon nga paghunahuna, di ba? So if we read His word and talk to Him in prayer, it shouldn't surprise us when we begin coming up with the ideas that seem heaven sent. Di ba ito nga nakatry ka na ito nga nagpapray ka nga bagan tigdala may sumunod na imo hunahuna nga syempre positive ito nga mga positive things nga nakasaring ka hala tigang ko talaga inihiya Ginoo, di ba? Saling pa nga niya Psalm 5:3, Lord, every morning you hear my voice. Every morning I tell you what I need and I wait for your answer. Kaya no, every morning because marang good kita nga first thing in the day, mapagod talaga mag-pray in the morning because it will follow nala kung anong may hinabutan nga adlaw. Diba? So every morning nga kita liwat magpe-pray, mababatin talaga to ng voice and Ginoo. Okay. Saling pa, morning talaga, quiet pa, peaceful pa, nga waray pagudhin mga nakakaliga, di ba? Dili pa busy ang day, kay syempre, kuan, early in the morning. So, that's it. Ang Ginoo nakikicommunicate haaton by our own thoughts. And number 2, the thoughts of others. Oh? Dili lang ngayon haaton thoughts or haton hunahuna, pero haibaliwat ngayon nga hunahuna. Again, if we talk about God with others who know Him and love Him, we should expect to hear His voice in the words of a trusted friend, diba? Kung trusted ito ni mga friend, expect liwat nga, kundiin, mag-i-speak liwat ang Ginoo hiton nga imo trusted friend. Nasiling gyapon niya Psalm 37:30, a good person speaks with wisdom, and he says what it is fair. What is fair, diba? Syempre, gagamiton liwat niya itaw nga close sa imo, itaw nga trusted nimo. So dili la haimo kalugaringon nga thoughts but also gihapon hit iba nga tao, especially those who love Him and those who serve Him, diba? Number 3, a question or problem that won't go away. So God speaks to us through a question, diba? Ito nga, may pakiana, or a problem that won't go away. Especially pag problema nga ni, Lord, ano ba ni mo message, hindi nga problema nga ginhatag mo haakon. Dapat sugad kita hito, hindi rin nga, pag may problema nga ni, masiling kita, Lord, kay ano ako? Karadamon talo ni kalibutan, kay ano ako ba? Diba? Sometimes kita nga mga tao, sugad kita hito. Aton response dayon ha Ginoo. Dili nga ni good here response, kay ano, pag ang Ginoo nga nagkataging problema, na-react kita dayon. Diba? Dapat diri kita na-react. Dapat na-response kita. Kung ano an iya gusto mahibaruan naton through hindi nga problem. Diba? So often, when we sense a special need in our community or in our own life, God is prompting us to discover something He wants us to do about it through us. Diba? So we are often His answers to others' prayers. Diba? Kaupay daw nga ikaw nagiging blessing to other people. Ngayon ikaw nagiging answered prayer ha iba nga tao. Dili ka maaram pero ito nga tao answered prayer ka nga yan. Diba? God called Paul to Macedonia by giving him a vision of a Macedonian man begging for help.
So kun hipol gingamit tiyahan Ginoo asay pa ba kita nga mga tao liwat. Nga tao liwat yan ang aton time. Gagamitin ko talagahan Ginoo to be a blessing to other people. Nga instead nga mag-ask ka nga kung ano kay ano ikaw, kay ano sugad ini, ask ka Ginoo kung ano an iya gusto nga iparating na mensahe ha imo life, kay ano ginhatag ito niya ha imo, di ba? And God speaks to us through a sermon or song, di ba? As ito nga importante talaga mag-church kita every Sunday because ha mga preaching of His Word, may talaga message ang Ginoo ha aton. Dire man puro pareho, but siling ko pa nga ni according to our needs, di ba? So when we go to church with an open heart and mind, we should expect to hear a special word from God through the music and preaching. Especially ha mga special numbers and choirs na kundi nagpe-prepare ha aton kung ano ang gusto igatag nga message ang Ginoo hiton nga day, di ba? So siling pa nga ni Isaiah 2:3, "Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the temple of the God of Jacob. Then God will teach us His ways and we will obey His teachings." Diba? So, through a sermon or song nga kundiin, nakikig-speak ang Ginoo ha aton. And lastly, God speaks to us through a still small voice. Guti ay gudleton hiya nga voice, kaya sometimes diri naton nababatian tungod kay kaguguti man gud niya nga voice. Kung ikaw busy, kung ikaw bagayn waray na hintime ha iya, diri mo magbatian talaga ang still small voice ang Ginoo. Though people might think we're crazy, it's true that God does directly impress His thoughts on our minds today. Diba? Ito nga, madala sumuluda imong mind nga bagan, nahistoryan Ginoo ha akon. So even as He called Samuel to be His prophet in the still of the night, sometimes He chooses to make Himself known directly on our hearts. Diba? Gin-reveal liwat niyan iya self haaton mga kasing-kasing. Okay. Okay. Okay, ayun, nakuan ang mic. So, God speaks through us through many ways. Sirin ko pa nga ni atong mga points kanina, through our own thoughts, through the thoughts of others, through a question or problem that won't go away, or the sermon or song, or a still small voice. But the real question is not whether God speaks today, but how well do we listen? Diba? Siring pa nga ni, it wisdom ko no, diri iton hiya, haimo paginakan, haimo pagkamakarit nga paginakan. Kung sige mo yakan, nga pa yan mo speech, mo pa talaga ni mo grammar, and wisdom ko no waray dida. And wisdom, how well do you listen? Diba? Pag once nga nga namamati ka talaga, dida ka makakakuhahin wisdom. Diba? Sometimes, pag kita nga ni may dahin ka istorya, danay, yang nag-istorya, kita nga ni nag-istorya, gusto ta talaga nga pamation kita, di ba? Pero once nga ni nga yang nga ni mag-istorya, danay, wari pa nga niya mag-istorya, may ka na dayon na isip nga reply. Di ba? Ito nga, may ka na isip nga response dayon. Dapat, ito dapat maaram kita mamati, anay. Because, dida mo talaga makukuha at understanding and wisdom before ka mag-speak or before ka mag-reply kung anon imo dapat i-reply. Di ba? Pareho gihapon nito niya ha Ginoo. It's not about talking, Lord, unta sugad hini, Lord, please grant my kuan request, Lord, unta tagan mo ako kuan. It's not all about that. Pero gustuhan Ginoo nga mamatigod kita ha iya. Sining pa nga ni, how well do we listen? Bangin diri good talaga na mamati ha iya. Kay an center primila ha aton mga request, aton lang mga karuyagon, di ba? Ngan tinuod talaga pagpamati talaga diri masayon, di ba? Kay sometimes masaling nga kabuboring man ni nga manginakan,
Di ba? Pero, it's important. Kay through listening, we gain wisdom. Di ba? So, ito kailangan, before ka mag-reasoning, before ka mag-reason out, pamati anay. Or, before ka magkuhan ha Ginoo, pamati anay liwat. Di ba? So, I hope nga unta, adto, nakagatag haaton hin reminder nga, ang Ginoo, nakikigstorya liwat talaga haaton, dirila kita. Di ba? So, may da mga promises liwat ang Ginoo haaton once nga kita mamatihan niya pag-speak haaton na saring God will call you by name. O, diba? Kilala kita han Ginoo. Kilala ka niya kung ano talaga niya mo specific name. Kilala talaga niya kung hinuhi Kuya Joey. Ano talaga tunay niya nga ngaran, diba? Yeah. Carl Michael, o, diba? Specific talaga. God will call you by name. Tungod kay mo ito, usa ito nga promise han Ginoo once nga ikaw mag-listen han niya pag-yakan. Or God speaks to you. And God will work on your heart. Diba? Kaya mismo it mag-work, it imo kasing-kasing. God will prepare you into something great nga paghihimuon ha imo life. And God will guide you. He will guide you all things. He will lead you tanan-tanan. Pero, pamati anay ha iya. Diba? Learn to listen. Saring pangani, less sa imo talking but more on listening. 'Di ba? Ngan applicable liwat talaga ito niya even haaton nga mga saring pa kapwa tao kay diri man liwat ito niya nga tanan ini ha Ginoo, 'di ba? Saring pangani, how can we show we love God? 'Di ba? How can we show we love God? Syempre, kung maaram liwat kita mag-treat hin maupay ha ato ni kasi tao. Kung maram kita maggigugma ato ni kasi tao. Ngan maram kita nga na-please liwat ito ang Ginoo. Once nga dahil kita niya nga maupay ato relationship with other people. Diba? So I hope nga unta adto nga aton message na kaghatag-haton hin reminder, hin encouragement nga dili la an aton pag-ampo baga imagination la. Pero ang Ginoo na mamatihiya ngan he is also speaking to us. Kung kita mamati laha iya, di ba? So I hope ngunta ma-apply naton ini haaton mga kinabuhi na nga semana nga syempre dili na nga semana but for the rest of our lives with the help of God and with the grace of God. So buwas liwat unta makaupod namon kamo. Once again inigihapon hi Ate Misty Dacres. Kanini kay Joey. God bless, good night, and thank you.